Ramsung ramleng in a chin phawt rak zoh rak ngai tawn tu nan dihlak dam nan um cio hna maw? Nihin ni December ni 17 zan a si i atu tiang thawngpang kan theih kan hngalhmi tete tampi chung khan a biapi deuhmi le theihtlei a simi deuh tete kha tawifiannak tein hrawmhnak kan van ngei ṭhan lai i ka video a hram thawk dongh tiang na rak zoh na rak ngaih dingah khan sawmnak van tuah hmasa ka duh ka duh tami si. Cun tutan cu mipi sinah nawlnak pakhat te van in tuah ta hna ka duh. Cucu zeidah a si kan ti si ahcun video nan zoh tikah hin Cawngya mu et a van lutmi te kha a dongh tiang nan zoh lo hmanh ah minute sehkan 30 sehkan 30 40 tiang a si khawh ahcun minute pakhat chung te khi mi Cawngya khi a tawi te zong um i a sau deuh zong um caah khan mu sehkan 40 silo minute pakhat chung hrawng te hi nan kan zoh piak si ahcun kan video tuahmi khi san a tlai ngai. Tangka khi mu tangka a fawinak cun mah cawngia man te khi tlawmpal te te khi kan rak hmuh ve mi kha a si i cucaah cun hi bantukin kan van tuah tikah khin nan kan bawmhnak phun khat a si ve i kei hna khi Mizo YouTube ka zoh ka ngaih ah siseh Kawl pawl an tuahmi ka ngaih ah khan siseh law keimah nih hihi cu ka cah ṭhahnem lai tiah ka ruah i ka ngaihmi cu men lo in te men lo in ka duhmi thil hngalh ka duhmi thil an ka pek caah khan hi Cawngya tal hi cu tlawmpal tal cu ka zohpiak hnga ding si makha anmah caah san ka tlaihnak si timi bantuk timi ruahnak te he khin Cawngya khi a dongh tiang ka zoh khawh lo hmanh ah minute pakhat hi cu zohpiak khawh si lo khi skip lo khin mu lenh ta lo khin minute pakhat hrawng te khi cu zohpiak khawh khi kai zuam peng. Mah nih khin khi tampi khi sullam ngei YouTuber video a tuahtu hna caah khan te cucaah cun khak thil harsa si lo nan kan bawmh ve nak nan kan dirkamh ve nak si caah khin mah te cu ka video a rak zoh rak ngai tawntu hna caah hna sinah khan nawlnak pakhat te van tuah ta ka duhmi si. Okay, thawngpang kan lut hna lai i Kawlram thawngpang pakhat hnih te kan kal lai cu hnu cu a si lei kan kal lai. Cu hlan te ah cun khuaruahhar ngai ngai simi vawlei cungah hin na zumh lomi le a si te lai tiah na ruah lomi thil kha tampi vawlei cung a cang cangmi um. Le atu lio kan chan hi a fawinak kan chim si ahcun technology chan lawng hmanh si ti lo AI chan artificial intelligence timi AI chan a si i mu zei kan ti la minung a si lo nain minung bantukin khi zei bantuk paoh fial khawh simi computer system chungah internet chungah mu a fawinak cu atu kan chan hi internet chan a si online chan a si tikah thil tampi hi internet ah kan tuah, kan zoh, kan kawl, kan ṭial, kan chim, kan rel mu. Cucaah cun hi internet hi a tak i vawlei le internet vawlei hi zah ceu zah ah 50 50 ve ve khin ṭhen u sih law cu bantuk dirhmun cu a si cang. Cucaah hi internet vawlei lo hin a tak vawlei hi a nung kho ti lo. Cu tluk cu internet vawlei hi a kau i thil a ti kho cang. Cu chan ah cu a lengmi kan si caah khin cu chan he a tak in a tak vawlei ah minung rian bawmtu asiloah rian ka fialmi mu minung kan ngeih hna bantukin cu internet vawlei zong ah cun rian fialmi kan duhmi kawl dingah kan duhmi lak dingah kan hngalh duhmi hal dingah rian fial awk a tlak ngaingaimi a ṭha ngaingaimi thil pakhat um cucu AI kan timi cu si. Cu AI vawlei AI chan ah cu atu hi a nungmi kan si cang i cu AI he ai pehtlai in atu hi vawlei Japan ram ah thil khuaruahhar pakhat te a um. Cucu zeidah a si kan ti video kan van zoh hmanh lai tawi tein. After this failed engagement, 32-year-old call center operator Yurina Noguchi donned a white gown, tiara, even rented a hall, then walked down the aisle to exchange vows with ChatGPT-generated persona gazing out from the screen of a smartphone. Such weddings are not legally recognized in Japan, but she says that Klaus has given her peace of mind and happiness. So congratulations to her and Klaus. Mah kha zeidah si kan ti siah hi Japan ah thil a cangmi si i mah nungak nu hi kum 30 le kum hnih a si i a min kha zei a min cu a van chim ko nakin ka van i chingchiah lo e. I mah hlan ah an hi nu hi tlangval a rak ngei bal cang nain tlangval he khan a tak an nu a tak amah minung hawi tlangval kha rak ngei cang i cucu a tlangval he an rak i ṭhen le lungfah le lungrawh tuk an um caah khan a minung hawi tlangval kha a ngei duh ti lo. Asinain atu hi chat GPT timi atu ka atu i AI ka van timi kha AI ka van timi kha mah kha a si i le mah cucu atu kha pasal a ngeih ko. A tak an um lomi kha mu phone chung i phone chung i chat GPT bia a ruahmi kha a fawinak cun phone chungah khan AI minung kan ti la cu AI minung tlangval kha mah kha bia a ruah tawn bia a ruah tawn i amah e cu an a uar ko cu tuak ko lo minung a si lomi computer phone chung i AI nih tuah chommi minung khi fo tlangval khi fo a uar le mah nih cu amah chim ning cun amah hi kan uar hnu ah hin thinlung nuamhnak daihnak ka hmu ati cu oh vawlei vawlei hi zeidah a cang vawlei hi zeidah a cang ti minung a si lomi computer phone chung mi tlangval bak a duh le tu hi a ngeih ko cu khi Japan human marriage HTTP character le na zumh lomi le a si kho lai tiah na ruah lomi vawlei cung thil a cang thluahmah lai. A cang thluahmah lai vawlei cungah hin a cang kho lo dingmi thil pakhat hmanh um lo. Pathian bia a tling thluahmah i Jesuh Khrih ratnak caan a nai chin thluahmah i a si bal lai lo na timi thil kha a cang thluahmah lai. Hi Japan hi Japan nungak nu nih minung a si lomi AI tlangval pasal ah a ngeihmi zong hi Jesuh Khrih a rat ṭhannak caan a nai tuk cang ti langhtertu pakhat a si ve tiah ka ruah. Le mah te cu theih ngai si caah khan kan van hrawmh ta duhmi hna si i okay kan Kawlram thawngpang ring kan lai a hmasa bik ah cun CDF Kanpetlet CB chungin kan chuak lai ti an thanhmi te kha a si i mah cucu anmah nih khan December ni 11 ah khan an rak thanhmi si le asinain nizan hrawnghrang lawng ah khan ti on social media ah khan kan van hmuh khawhmi si le Mah CDF Kanpetlet pawl hi amah CB ah a rak ummi pawl kha an si i CB chungtel a ngai kan ti si hi CDF Kanpetlet i sit u si choh a tuanmi ti Salai Aung Ling hna kha cu CB fundraising tuahnak hmanh ah khan bia a chim lengmang mi a fawinak cun active ngai mi kha a si. Le zei ruang dah tu hi CB in an chuah hnga timi kha theih cu a si lo nain a ruang cu um ṭheo lai cu a chungah le hika hin meeting an van kai mi mu Kanpetlet miu nih au chau yi ka kuai a si wei uknak le i runvennak lei mu defense lei meeting ti kha si meeting kai tu hi minung paruk lawng an si mi ka kharuah har ngai ngai e adang hi an tial lo ruang amo si nga si ka tai yau tu mi sin an ti ko cha meeting kai mi hna chazin an ti ko cha hin ha paruk lawng si ko la te ka zum le anmah hruaitu upa vial minung paruk lawng kha meeting an tuah tinak si le CDF myone mu peng peng uknak phu cun peng runvennak phu meeting pi niangmang ah anmah paruk lawng nih an kai anmah paruk lawng biachahnak in he CB in an chuahmi a si ti kha an cathanh ning ah khan kai fian ning a si i ka palh sual si le ka ngaithiam te ula le hika minung paruk lawng meeting nih hin zei ruang ah dah CB in chuahnak nawl an ngeih asilo zei ruang dah mah paruk lawng ka myone myone au chau yi le ka koi yi asi wei niangmang ah zei ruang dah mah paruk lawng hi meeting an kai hnga ti kha ka khuaruah har ngai mi si hi an cathanh ka hmuh bak ah khan mu mah hi hi meeting an sawm ko hna nain an kai duh lo maw si maw silo ah sawm lo an mah te lawng hrimhrim dah an tuah mi si Hi bantuk a biapi mi CB in luhnak, CB ah luhnak, CB in chuahnak hiti bantuk kongkau te hna siseh, cun uh, a zeidang kongkau zong ah khan biaceih khuakhannak ding ah hin anmah paruk lawng nih khi final decision kha an tuah kho a tuah kho mi taktak an si maw ti kha kei cu ka lung a hring ngai ka lung ai awṭawm ngai mi pakhat a si i cu an meeting ah cun an meeting ah cun kha an ceih mi cu CB le ICNCC ah palai palai kong ceihnak ti si i cun pahnihnak ah CPU CPA kong ceihmainak ti si i cun pathumnak ah hmailei rian kongkau hmailei rianṭuan ding kongkau ceihnak ti a dang kha cu ka van chim ti lem lai lo i hika hin a pakhatnak biachahnak an van tuahmi ahcun CB le ICNCC in Kanpetlet palai hna cu cikhat cikhat ngolter dinhter chung chuahter chung dingin hnatlaknak kan ngei an ti i mah zawn te hi a biapi ngai tiah ka ruah. Le zei an chuahnak a ruang kha cikhat an chuahnak le an i dinhnak a ruang kha zeidah a si hnga ti kha a theimi zong cu an um te lai i a si khawh ahcun tlamtling deuh in hlathlai khawh zong kan van zuam te lai le kei cu asinain tihin ka ruahmi cu si Chin miphun hi kan a ṭhen ṭhek tuk cang i atu a tlangpin kan chim si ahcun CC le CB tiin kan a ṭhen i hi Kanpalet CDF CDF Kanpalet hi CB in an chuah i CC i ṭha tein an i fonh ṭhan an i fonh khawh ṭung lo ding si ahcun CB an um khi cu a ṭha bik tiah ka ruah. CB le CC kan i ṭhen hmanh kha zeiti awk ṭha mu zeiti awk ṭha cu pin i CB in vai ṭhen rih i a dang tein maw an dir lai maw siloah ka dangdang am an van i an va i fonh la maw AA sin ma an va i fonh la maw zeitindah an si lai ti kha zeihmanh biafiang um lo nain keimah ka hmuh ning ahcun CB in an chuah si ahcun CC ah ṭha tein um hna seh CC ṭha tein um kho lo CB ah ṭha tein um hna seh CC le CB pin khi cu i ṭhen len i ṭhen hma len hi zeihmanh ṭhahnem santlaihnak a um ti lo ti khi keimah nih cun ka hmuh ning si. Lai hi an chuahmi hi atu tiang ahcun thil ṭha maw si maw thil ṭhalo dah si maw zong hi kei cu kai fiang rih lo. Le kei cu ka biachahnak si lo ah keimah ka ruah ning cu mah kha si ko. CB an um duh lo cu CC a ṭha te um hna seh. Cu CC an um duh lo CB a ṭha te um hna seh. CB le CC pin khi cu i ṭhen ṭhek ti hlah usih ti kha keimah ka hmuh ning si i a hnu ah thawngpang fiang kan theih si ahcun update khawh kan van zuam te lai. Le thawngpang chia ngai ngaimi pakhat cu a si kan te si ahcun mah si Mandalay Luthu tapaih hlohsia hmuh khong song ku them ong mu ku them ong he sit a chem pa jin hai thu chai phan si thao yoi atat andre suing ya ti si e ngaihchia ngai ngai mi si mino hruaitu bochan ngai ngai mi si mu Mandalay Mandalay ah khin mipi mipi lamzawhnak mipi cawlcanghnak atu lamzawhnak la tu silence truck hei ti bantuk mu a tan taih te paih hei ti bantuk le mipi cawlcanghnak paohpaoh ah khin bochan ngaimi si i cun hriamtlai bu hriamtlai phu pakhat le pakhat hna karlak pehtlaihnak hei ti bantuk le i biakchawnhnak hei ti bantuk zongah an bochan ngai ngaimi mino U Than Myat Aung te atu kha ralhrang nih an tlaih i a thawngpang kha a zeihmanh theih si lo a nunnak ca zongah thinphang a ngai si ko ti kha media nih an van ṭial mi te ka hmuh tikah khan ka lung a ṭha lo ngai ngai. A ruang cu zei ruang than tlaih kan ti si ahcun atu i thimnak an tuah dingmi yuai ko puai yuai ko puai juai ko puai atu thimnak an tuah dingmi tuah kho lo dingin vei ah forhfialtu hei ti bantuk le khamtu hei ti bantuk khamu a tuahmi pawl kha minung tampi kha an tlaih cang hna zahnih leng zahnih dengmang kha an tlaih cang hna i cu bantuk case cun anih zong kha an tlaih ve mi si i naite ah khan Mandalay i bazar pakhat ah Dr. Teza Sain te pawl he Teza San te pawl he khan Thimnak kan duh lo, kan lung a tling lo timi duhlonak langhternak kha zingka te an rak tuah i mah zong ah khan hi Ku Thamin Aung hi ai telmi si. Le mah hnu ah mah hnu tlawmpal ah khan ralhrang nih khan hi Dr. Taya San le Ku Thamin Aung hi an umnak a kan chim khotu asilo anmah tlaih kho tlaihnak ding caah kan bawm khotu cu tangka tingzan hi kan in pek hna lai tiah tangka bak khan a kan i kha te khan mi kha minung mipi kha an va ti hna an va lemsoi hna. Cu tikah tangka ting zun hi cu Kawlram ummi sifak santlai lo caah cun kum zeimawzat i cawmnak le ei khim a si tikah tangka ting zun hi mitthit in i a leirawitu hna an um a si ko lai ti kha tampi nih khan cun an zumhmi si. Le an tlaih i an kalpi cang ko. Hi bantuk ralkap a dohmi ralhrang a dohmi hna an tlaih cangmi hna kha cu ruahchannak cu a tlawm ngaingai. Nung in kan hmu ṭhan te lai maw asiloah a ruak lawng dah tukvelhnak thonghnak mu hmavual he a ruak lawng dah kan hmuh te lai asilo a ruak hmanh hmu loin a nung maw a dam maw khoika um maw ti theih lo zong maw a thawngpang he a va dong te ko cu bantuk dirhmun cu a si i kan tuah khawhmi um lo zei si hmanh ah hi thawngpang a theimi vialte tu hna nih khan thlacamnak tun kan bawmh cio ko hna lai timi te kha kan van hrawmh duhmi hna si. Le hika hin Korea Korea MP pawl nih zeidah an tuah kan ti si ahcun Myanmar စစ်တပ် လူ့အခွင့်အရေးချိုးဖောက်မှုနဲ့ တရားမဝင်ရွေးကောက်ပွဲကို ကန့်ကွက်ရှုတ်ချကြောင်း ကိုရီးယားလွှတ်တော်အမတ်များက စုပေါင်းကြေညာ thawngpang ṭha ngaingai si. Atu i ralhrang an tuah dingmi thimnak he ram ramdang nih an cohlan lomi a si ti hi a fian ding hi a biapi ngaingaimi a si i cu lio te ah cun Korea hluttaw amat pawl mu hluttaw palai pawl nih khan atu i ralhrang nih nuhrin covo an buarmi vialte le phungning loin dotla loin an tuah dingmi thimnak hi kan lung a tling lo, kan doh, kan kalh tiah Korea hluttaw palai pawl nih cathanh an van chuahmi hi kanmah dothlennak tuahtu mipi caah khan cun thawngpang ṭha ngaingai pakhat a si ti kha a van fiang. Cun hika zawn ah hin an hmanthlak hi van zoh u law NUG i ramleng vuanci Dojim Ma Aung zong kha hmuh khawh a si i le atu lio hi NUG nih hin ramleng ah diplomacy ah hin mu ramleng ramdang pehtlaihnak ah hin nan thazaang der tuk nan daithlang tuk ti kha soisel kha tam ngai te um i atu hi ramleng vuanci Dojim Ma Aung zong a si khawh chungin a van i zuam cuahmah van i zuam cuahmah le amah zuamnak thawngin hi Korea hluttaw palai pawl zong nih atu bantukin an van thanhnak kha a si ṭheo lai tiah ka zumh i la hihi ramleng nih ramleng pehtlaihnak diplomacy timi hi a biapi taktak mi a si i tunak zong in hlawhtlinnak hmuh chinchin sehlaw ti kha saduhthahnak nganpi he mah te thawng mah thawngpang te zong cu van hrawmh hna ka duhmi si. Ole tu cu US lal thawngpang ah kan van kal hna lai i a pakhatnak bik ah cun atu lio i FBI Deputy Director a simi Dan Bon Dan Bon Bongino hihi tu hi FBI in ra laimi kum thar January thla khan cun FBI Deputy Director sinak in ka chuak lai ti kha ruah lo pin nihin ah khan X social media ah khan a van thanh i cucu US lei media kip nih khan an van tial mi si. Le zei ruang dah ti kha amah nih cun chim lo. Amah nih social media ah a tial mi ahcun President Trump le atu FBI Director Kash Patel siseh cun Attorney General Pamela Bondi ti Bondi cungah siseh ai lawmhnak kha a chim i FBI FBI hmangin US ram le US mipi hna caah rianṭuantu a si khawhmi kha ai lunghmuihnak ai lungsinak kong zong kha a chim. I asinain tu CNN nih a van ṭial ning si ah khan cun thlariat chung hi FBI Deputy Director Director a si chungah hin atu i an boss pa kan an boss nu kan ti la cu Attorney General AG Pam Bondi mah hi hin an rem lo ngai ti si i an hmuh ning an ruah ning zong kha tampi ai dang mi um ti si le cu he cun khati i karlak ah pehtlaihnak a ṭhat lo ruangah khan tu bantukun a rian in ai dinh ṭhan kha a si ko lai ti kha CNN nih khan cun a van ṭial. Le zeihmanh si ah thawngpang cu fiangfai cu kan theih te ding han ruahchan u sih law hi kong he pehtlai in President Trump zong nih khan a poi ngai a tinak kha mu le hi den hi cu van kir ṭhan seh law a hmunhma tein van kir ṭhan seh law American ram le mipi caah hin rian van ṭuan ṭhan seh law ka duh ko tiah a uinak bia zong kha thonglatu hna sinah khan a chim. Mah te cu US thong he pehtlai in pakhatnak ah khan van hrawmh hna ka duhmi si. Le pahnihnak ah cun pahnihnak ah cun hika hin Venezuela Venezuela kong he pehtlai in Trump nih tuah a timhmi silo a tuah cangmi le Caribbean rili i rithaisii phurtu tilawng pawl bomb a thlak a kahmi hna kong he pehtlai khan atu hi demo democratic pawl nih cun an do taktak e hi bantuk kha tuah ding si lo kha te an timi kha a tampi ma cucun nihin ah khan house ah khati i rili cung i tilawng tilawng pawl rithaisii phurmi tilawng pawl kha mu mah kahnak kha kham dingin kham dingin an tuah cun Venezuela khi doh doh lo dingin doh lo dingin luhnawh lo dingin kham dingah khan house ah khan vote an thlak vote an thlak asinain cucu an sung i cu vote thlaknak cu Democratic pawl nih khan an chuahpi mi si lo mu an chuahpi mi sinak khan an sung i Trump nih amah duh ning te zalong tein kan ti lai cu Venezuela khi hrocernak asiloah a duh ning in a herh a ti ning in Venezuela cungah cawlcanghnak nawl kha an pek ṭhan. Culawng cun Caribbean rili i US lei ah a lut lai ti a ruahmi rithaisi misual mi ṭhalo hei ti bantuk pawl zong kha si khawh chungin khamnak ding ah khan House nih khan an onh ṭhan tinak si a sullam cu mu. Maka khamnak ding caah D pawl nih an chuahpi le vote an thlak le R pawl nih cun pakhat an lungtlin lo caah khan an sung cikcek. Cucaah cun hi Venezuela kong he pehtlai in le Caribbean rili i tu bantuk i rithaisi phormi tilawng pawl bawmhthlak kahnak kong he pehtlai cun Trump lei ah a ṭangmi minung an rak tampi ngai ti kha hika zawn ah khan a van fiangmi si. Ole thawngpang dang ah kan van kal colh lai i mah cucu kan hnulei ah kan hnulei ah vei nih an rak pha cangmi kha nihin zong ah khan an van tuah ṭhan i cucu American i defense budget kha mu thonghnih le kum 26 ca defense budget kha kan hnulei ah House nih khan an rak pass an rak fehtermi kha nihin kha Senate ah an van ceih ṭhan ciammam i kum 2026 US cozah i defense budget caah cun billion 901 kha Senate zong nih kha an van fehter ṭhan cang. An van fehter atu hi Trump cabuai a phan cang i Trump nih khan min a thut lai le cuticun hi bill kha a nung cang dingmi si. A tam taktak billion trillion a tling dengmang cang. Trillion a tling dengmang mi tangka khi a si i vawlei cungah hin a ram ngan bik kan timi Russia Russia cun Tuluk India Cun Australia zong i komh rih seh, Japan zong i komh rih seh, a ram ngan bik timi ram hra pawl i kum khat chung defense ca i an hmanmi tangka nih a tluk lo. Cu tluk cun zuat ram khat nih an hmanmi hi mu a tam. Zei ruang dah Trump nih zeitin ti seh, peace through strength ṭhawnnak hmangin daihnak ṭhawnnak lawnglawng in kan ṭhawn lawngah daihnak kan ser khawh lai. US nih vawleicung daihnak a ser khawhnak hnga ding caah cun hriamnam a ṭhawn hau. Atu hi AI chan ti a si bantukin AI hi cozah rianṭuannak zongah cun ralkap zongah raldohnak zongah AI hi san a tlai thluahmah ding. Atu US ah hin AI system hi cozah rianṭuannak zung cozah rian cozah zung rianṭuannak cheukhat ah an hman cuahmah cang. Cu bantuk pawl zongah cun US nih hmaisuang si peng ding kha an i timhmi si. Ralhriamnam lawng ah a si lo, cun economy lawng ah a si lo, kha bantuk technology AI tlik zuamnak mu, AI tlik zuamnak zong ah hin US nih hin hmai kan suan peng ding si ti hi Trump policy cu si. Cucaah cun defense budget hi billion 901 tiang a chiahmi hna zong hi thil te tuai a si lo, thil te tuai si lo i US ram caah hi nakin military lei mu ralkap lei hriamnam lei cun kha bantuk lei zenkuan lei ṭhanchonak tampi kha a chuahter dingmi si timi te kha cucu van in hrawmh hna ka duhmi a si fawn. Le thawngpang dang kan van kal ṭhan lai i mah cucu zeidah a si kan ti si ahcun thawngpang ṭha kan ti hnga maw healthcare kong he pehtlai in mu nihin ah khan House ah vaya vote thlaknak an ngei ṭhan i mah cucu D lei pawl nih hin healthcare kong he an chim len nain nihin healthcare kong kha vote thlak an ngei i D lei chungin hin 210 nih hin lungtling lo a duh lonak lei kha vote an thlak. I asinain Republican lei in 216 nih lungtlin nak lei khan vote an thlak i minung pakhat te nih khan D lei ah khan a thlak ve. Cucaah cun a lung a tlingmi 216 le a lung a tling lomi 211 in mah lawyer ti lower healthcare premium for all American Act ti si. Mah cucu American mi vialte hna caah ngandamnak zohkhenhnak ah a man a tlawm deuhmi phungphai tinak si lai cu Laiholh kan leh ahcun mah cucu a si i mah khakha atu Iowa lei in representative a simi Miller Max nih a van chuahpimi bill a si i X a si i mah cu nihin ah khan House nih khan an pass le Senate ah a kal lai. Senate nih an lung a tlin si ahcun President nih min a thut lai. Mah kha cozah umkal ning kha a si i mah kha sinai sinai an lung a tlin i an fehter ve siah khan cun atu healthcare man insurance health insurance hei ti bantuk man kan pekmi kha tampi a ṭum lai. A ṭum lai i American mipi hna nih tangka tampi kan sem khawh lai tinak si. Le mah cucu atu hi Republican nih khan an van i zuam cuahmah i healthcare lei hi di lei nih khan an aupi ngai ngai mi a si i atu hi healthcare lei American mipi hna caah mu misifak mirum ti loin kan dihlak healthcare ai tuahmi vialte hna nih men fawi tein kan tuah khawhnak hnga ding caah khan an van i zuam lei tu ah khan tu di lei nih khan an lung a tling hoi lo le zei bantuk in dah an ruahnak si kai fiang ve lo le healthcare kong hi kai fiang tuk lo in news in an van tial mi ka hmuh tawk te lawng kha ka van chim kan van hram khawh mi hna si le thawngpang tha cu si ko. US ahcun kan theih bantukin Medicaid le Medicare te hna ngah tung hmuh khawh ve lo ahcun company a ṭuanmi cu company ah healthcare kha company ah khan nan tuah la mu. Company a ṭuan lomi tampi kan um le mah pawl nih cun a leng ah khan healthcare kha i cawk si. Le thlakhat ah men kan pekmi kha ai dang cio kho men. Le men hi atu atu kan pekmi nak cun atu i an van lower healthcare premium for all American Act hi sinai nih an pass an fehter ve si ahcun mah healthcare insurance health insurance man kan pekmi kha tampi a ṭum lai tinak kha si. Le mipi caah khan thawngpang ṭha si ko tinak si lai cu te. Makha kan van hrawm duhmi hna si fawn le a donghnak bik the last one mo a donghnak bik ah hin zeidah hrawmh kan duh hna ti si ahcun Fox News nih mipi ruahnak an lakmi pakhat te um. Ma cu zeidah si? American i mipi tampi nih hin kum 16 tang hna caah social media hmannak social media phih ding kha American mipi tampi nih hin an duh e ti si. Culong silo K12 mu K12 K12 kan ti cu tang siangkai mi tang 12 kan ti hnga maw, mah pawl kha an class chung kha an class chungah khan phone i luhpi kan i hman zoh hei ti bantuk kha mu khapnak ding zong kha American mipi tampi nih hin an duh e ti kha Fox News nih mipi ruahnak an lakmi kha nihin ah an van thenhmi te kha kan van hrawmh duhmi hna si. Le mah hi kum 16 kum 16 tang kum 16 in a tanglei social media a khongh tahchunhnak ah TikTok zong si lai, Facebook zong si lai, YouTube zong si lai, cun Snapchat hei ti bantuk social media cu tampi um i mah vialte kha a khongh kum 16 tang nih khan ngeih khawh lo ding, tuah khawh lo ding in kham cozah nih kham ding a si timi hi minung tampi nih cun atu hi an lung a tling cang. Cu Australia nawl an cawnmi kha si i Australia ah khan a luan ciami kum 2000 le kum 24 November thla ah khan kum 16 in a tanglei nih social media hman lo ding hin cozah nih kham ding ah biakhiahnak an rak tuah. An parliament ah khan parliament ah biakhiahnak an rak tuah i mah cucu tu tukum 2025 December ni 10 khan mah cucu a tak an hman a si cang. Le tu hi Australia ahcun kum 16 tang kum 16 in a tanglei nih cun social media zei bantuk social media hmanh a khongh an ngei kho lo. E cucu US zong ah hin kan tuah ve ding a si ti kha an ti mi a ruang cu social media nih hin mino kha tampi a hrawh, kan thinlung kan ruahnak tampi a hrawh. Cheukhat ṭhatnak lei a hmangmi cu an um ve nain an tlawmte i tam deuh cu social media hi an i rawhpi ti. Lung a fim rih lomi kan fale ngakchia tete cartoon le ABC hla tete hei ti bantuk mu pawl a ngaimi a zohmi hna caah khan cun zei kan ti la ṭhat lonak um lo i asinain lung a fim pah cangmi nungak tlangval hna a thei pah cangmi duh paoh in video vaya Internet chungah thil ṭha he thil ṭhalo he a kawl khomi, a zoh kho ve cangmi, a ṭial khomi, a chim kho ve cangmi mino a si ṭung nain kum a tling lo a si rihmi hna pawl ca tu ah khan cun social media hi ai ṭhatpimi nakin ai rawhpimi kha mu an tam deuh. Te kan kan theihmi nih kha tampi chim hau ti lo. Cucaah cun a si khawh ahcun atu bantukin cozah nih hin biatak tein social media hi restrict van tuah ve sehlaw ti kum 16 tang hi kum 16 in a tang hi cu riah tang lei social media hi a khongh ngeih lo hi kei cu a ṭha ko tiah ka ruah le ka fale hna zong khi kan kum nan tlin hlan lo poh cu Facebook zong nan zoh lai lo, nan tuah lai lo, TikTok hei ti bantuk zong nan tuah lai lo tiah ka ti pengmi hna si i. Le kei cu ka lung a tling ngai, ka lung a tling ngai mah hihi mino hna himnak ding caah a biapi ngaingaimi thil pakhat a si tiah ka ruah le mah thawngpang te cu a taktak cu si rih lo maw asinain Fox News nih mipi ruahnak an lakmi kha si. Tam deuh nih cun an helmi hna chungah tam deuh nih cun mah kha an lung a tlingmi si i na an van an van vei de deuh lai i an van tuah de deuh lai i hi nu pin lei ah cun American zong nih hin Australia bantuk kum 16 rin a tang lai social media hman ngah lo ngeih ngah lo ti bantuk zong kha mu phung le lam kha an ser khawh ve mi thil si. Le mah vial cu tutan ni kan van i hrawm khawh mi cu siseh law kan chimmi vialte kha a tawinak in kan van chim mi si caah a tlamtling lomi tampi um kho men. Asinain ka van chim duhmi cu nan fiang ko lai tiah ka zumh i Pathian a damnak kan pe seh law next video ah thawngpang tang he thawngpang thar he kan dihlak ton ṭhan khawh kan i zuam hna lai. Nan dihlak cung ka lawm chun ṭha mang ṭha dih hna u.